Sigur awe reunion publico tumando lugar, pero un di locual a ser treci dilanti ta cu e reunion aki a wordo pidi mas cu 8 luna pasa. A por duna nos un opinion riba esaki y riba motibo pa cual a tarda asina hopi, pasobra fraccion di AVP, su lider di fraccion, a cuestiona e parti aki di a tarda hopi pa yama un reunion, por ehempel, manera esaki cu ta en cuanto costo di bida. Sigur cu si, bon dia, pueblo di Aruba. E di diferente factor, en berdad augustus, segun nos tabata den recesion. Y un bes nos a bin recesion, tambe nos tin compromiso cu IPCO. Kiermen esey ya a tuma un periodo, tin ley pa haal in, a bin presupuesto, a bin ley cu tin mas hierarkia di esaki, so bo tin cu tene cuenta cu esey, mescos cu ley di Tofanelli, tambe tur den cas mesun periodo, awor cu yega na beurt. A yega Tofanelli, awor yega esun di costo di bida, y ainda bo tin peticion di mas cu tambe ta riba rol. Kiermen, ora bo bon tur peticion cu ta bin, den su mayoria ta wordo acepta y wordo ehecuta tambe pa aña, locual cu ta peticion pa OV. Dus kiermen tur cos ta wordo schedule, teniendo cuenta cu Parlatino, IPCO, recessnan, y sin conta e recessnan cu parlamentario mes a tuma tambe. So bibia nos nan ta grita nan, pero bibia nan ora ba punta nan, nan mes no ta disponibel. Kiermen esey ta un problema grandi, pa tin quorum di parti oposicion cu a pidi reunion tambe. Kiermen awor cu nan yega ora nos a hak e knoop door, yama reunion nan. Siman pasa, si bo bon, tin reunion tambe cu 11 miembro so, 10 di nos di coalicion y 1 di oposicion. Kiermen awor adelante nos ta yama nan y esun cu tey tey. Kico ta e sentimento nan pa mira cu toch un costo di bida, un reunion en cuanto costo di bida, ta di sumo importancia toch pa pueblo di Aruba tambe mira cierto reunion asina? Si, sigur, pero mas tanto bien tambe un aspecto politico. So bo no trece ningun contenido, no trece nada, solamente politica. Anto, esey ta eigenlijk pa kico nan ta rank, rank nan tambe, cu cierto OV nan cu ta ley y cierto OV nan ta politiek. Tambe cu esaki ta mas getint politiek, e ta jammer, pasobra costo di bida a dal nos pais duro. Y tin haber cu bo ta culpa un gobierno of otro gobierno, e tin haber solamente cu factor internacional. Nos na Aruba, na momento cu nos importa algo, nos importa inflacion tambe. Pasobra nos no ta produci nada, nos no tin nada, kiermen ta un momento dificil, pero un poco asina, cu ora bo bay otro pais, nos ta bay Panama, etc. Aruba toch a wanta sla basta fuerte, basta bon, compara cu otro pais cu e inflacion y e costo di bida. E pueblo di Aruba, kico ta e siguiente reunion cu nos lo por mira siguientemente? Bon, dia 13, segun mi agenda, e uno cu a pidi di bejaardenhuis. Tambe nos ta na espera di un fecha di señor Glenbert Cruz, pa cual ta Dimas, reunion over Dimas. Y esey reunion anto uno di strafvordering tambe, otro strafrecht di señor Rocochon. Voor rest, ya nos ta bay IPCO. Y di suego nos lo back, nos tin un 3 a 4 ley pa atende cu ne. Masha danki. Di nada.